Seki pe arive, se enn laont pou nou pei. Zordi, ou ena enn konfli dan biro DPP ek biro Attorney General, ou ena zidisier inn antrene dan larenn politik, ou ena lapolis ki pa le al aret enn ex-minis, malgre ki DPP inn fini donn so avi legal pou al pourswiv li, e ou ena enn gouvernman ki pe vinn montre ou tou le rezon ki fer fode pa konn laverite. Tou inn bloke dan enn sistem. E zordi, lapopilasion, li, li bizin pa zis ouver lizie, kouma nou pe dir, li bizin sanz mantalite osi kan li al vote. Parski si ou pou vot lor baz al fer lalians ant tou bann lezot parti, ou pou gagn mem sistem. Apre, ou kone ki pou arive. Tou seki nou pe dir ou, Reform Party, tou seki nou travay, nou met lekip dan sak sirkonskripsion, nou pe al zwenn dimoun, nou pe fer video, nou pe koz lor radio. Ou pou vini enn zour, ou pou dir mwa, be ou'nn fer lalians, ou'nn asiz laba, be kifer ou pa pe fer seki ou ti dir ou pou fer la? Lerla, mwa, mo bizin vinn dir ou, kone mo lame anba ros, mo pa pe kapav. Lerla ki mo bizin fer? Mo bizin kit gouvernman ale, ankor enn fwa, mo pa kapav res fer sa kou. De lot kote, kan mo pa'nn fer li, ou pou dir mwa, misie Baden, ou pe anbet nou, ou osi ou pe kouyonn nou. Ler mwa, mo pou dir ou kouma non, be ou bizin konpran mwa, pa pe kapav. Pou sanz pei, bizin Reform Party dan pouvwar. Pou sanz pei, mo dir ou, nou pou aksepte fer li pou lamwatie kas. Aster vot dan ou lame. Desizion pou ou, swa pou ou. Ou deside ki ou anvi fer. Si ou anvi remet seki ou abitie mete, be aksepte laresponsabilite, aksepte sor la. Res 2 an sa gouvernman la, so manda, ki pou fer zordi pou al mars lor lari, institision pa travay, parlman bloke, lapolis bloke, l'ICAC bloke, Bank de Maurice bloke, SBM perdi kas, tou bloke, partou bloke. Be kisannla ki'nn met sa laba? Ena dimoun inn vote, inn met sa laba. Eski sa dimoun la, li pou revot parey? Aster, si ou anvi enn nouvo Lil Moris, Moris 2.0, avek tou enn sistem ki pe al mete pou met lapropte dan sa pei la, pou fer sistem la rant dan lord e pou fer dimoun la regagn enn sourir lor so lalev e so zanfan pa kit sa paran la al travay deor, ki paran la tou seki li'nn fer, li pe bizin zordi aksepte so fami kase. Si ou pa le sa, ou bizin vot Reform Party, ou bizin vot nou bann kandida dan tou sa bann sirkonskripsion la. Pa al met mwa dan enn sitiasion kot ou pou dir mwa, aster, mo bizin marye ek lezot, e apre, lerla, mo bizin sanz tou pou ou, parski sa de zafer la pa kapav fer.